Hola, chámome Andy. Como vai? Hello, my name is Andy. How are you? Let's talk about the Galician language. Galego, galego. Galician is a Western Ibero-Romance language that evolved from medieval Galician Portuguese, sharing a rich literary tradition with Portuguese before diverging under the influence of Castilian Spanish, spoken today by over 2 million people, mainly in Galicia and neighboring regions of Spain. It has faced centuries of decline due to political marginalization, especially after Galicia's absorption into the Crown of Castile and during Franco's dictatorship. The 19th century Rexurdimento revived Galician as a literary language, but generational language loss and social stigma continue to threaten its vitality despite its co-official status in Galicia today. The RAG norm, used officially in Galicia, is a standardized form of Galician developed by the Real Academia Galega, with spelling and vocabulary influenced by Spanish to distinguish Galician as a separate language within Spain. In contrast, the AGAL norm, promoted by the Asociación Galega da Lingua, follows a reintegrationist approach that aligns Galician orthography and grammar more closely with Portuguese, viewing Galician as a variety of the broader Portuguese language. The Galician people are a distinct cultural group in northwestern Spain, united by their language, Atlantic environment, and deep-rooted regional identity. Historically shaped by isolation, immigration, and a strong agrarian tradition, they are known for their resilience, pride in their heritage, and historical associations with Celtic ancestry. Many Galicians live abroad, maintaining strong emotional and cultural ties to their homeland, while those at home continue to cherish and revive their linguistic and folk traditions. Galician culture is a rich tapestry woven from folklore, music, cuisine, and rural traditions deeply connected to nature and the sea. Its music, often featuring the gaita or Galician bagpipe, tambourines, and polyphonic singing, is central to communal festivals and agrarian life. Myth and Catholic ritual blend in customs like Entroido or Carnival and Noite de San Juan. Culinary traditions, highlighted by polvo à feira or octopus, caldo galego, and padrón peppers, reflect the region's maritime and farming heritage. Despite urbanization and migration, Galicia preserves a unique identity rooted in its land, language, and living traditions. In the next part, let's listen to the beautiful sounds of their language. The Universal Declaration of Human Rights. Todos os seres humanos nacen libres e iguais en dignidade e dereitos e, dotados como están de razón e conciencia, débense comportar fraternalmente uns cos outros. Numbers. Un, dous, tres, catro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, dez. Greetings and phrases. Benvido, benvida, hola, bo día, boa tarde, boa noite, como vai? Ben, e ti? Canto tempo? Como te chamas? Chámome Antón. De onde es? Son de Galiza. Un placer coñecerte. Encantado de coñecerte. Falas galego? Si. Non. Grazas. Graciñas. De nada. Quérote. Ámote. Entendo. Non entendo. Desculpa. Perdón. Perdoa. Por favor. Gústasme. Canto é? Canto custa? Xenial. Fantástico. Abraiante. Vocabulary. Eu, ti, el, ela, nós, vós, eles, elas, este, esta, isto, ese, esa, iso, aquel, aquela, aquilo, aquí, acá, acó, alí, alá, aló, pai, nai, mai, avó, avoa, irmán, irmao, irmá, irmán, fillo, filla, xente, home, macho, muller, femia, amigo, amiga, amizade, amigo, amiga, mestre, mestra, profesor, profesora, alumno, alumna, estudante, ollo, orella, nariz, nariz, boca. Dente, cabeza, cabelo, pelo, cara, face, faciana, rostro, man, mao, pé, can, cadela, gato, gata, gato, gata, porco, porca, cocho, cocha, vaca, boi, ovella, carneiro, cabalo, egua, egua, rato, rata, galiña, galo, galiña, galo, paxaro, peixe, flor, herba, árbore, folla, froita, fruita, vermello, azul, amarelo, verde, branco, negro, negro, nome, día, noite, ano, sol, lúa, estrelas, lume, fojo, fogo, auja, auga, ar, aire, terra, ceo, mar, montaña, bosque, foresta, carballeira, carballal, souto, piñeiral, esquerda, dereita, centro, se, e, porque, vello, vella, novo, nova. The Lord's Prayer. Noso Pai que estás no ceo, santificado sexa o teu nome. Veña a nós o teu reino, e fágase a túa vontade así na terra como no ceo. Danos hoxe o noso pan de cada día, perdoa as nosas ofensas como tamén perdoamos nós a quen nos ten ofendido. E non nos deixes caer na tentación, mais líbranos do mal. Amén. Sample text. O vento e o sol estaban a discutir, cada un a afirmar que era o máis forte, cando viron a un viaxeiro que estaba a avanzar envolto no seu abrigo. Concordaron en que quen fose o primeiro que conseguise que o viaxeiro sacase o abrigo sería considerado o máis forte. Entón, o vento comezou a soprar con toda a súa forza; canto máis sopraba, máis o viaxeiro apertaba o abrigo contra si e, ao final, o vento desistiu de tentar que o sacase. Entón, o sol comezou a brillar e, despois dun pouco, o viaxeiro quecido sacou o abrigo. Foi así que o vento do norte tivo que recoñecer que o sol era o máis forte dos dous. The Wren. As carrizas adoitaban facer o niño no alprende do coche. Unha vez as dúas máis vellas saíron voando, querían conseguir algo para alimentar as crías, e deixaron ás pequenas soiñas. Despois dun pouco, o papá carriza volveu para a casa. "Que aconteceu aquí?" dixo. "Quen vos fixo mal, crianzas? Estades moi asustadas?" "Ai, papá", dixeron. "Un home do unto xigante acaba de vir. Parecía tan feroz e horríbel. Fitou o noso niño cos seus ollos grandes, iso foi o que tanto nos asustou." "Entendo", dixo o papá carriza. "Para onde foi?" "Pois", dixeron, "foi por aí abaixo." "Esperade aquí", dixo o papá carriza. "Vou ir atrás del. Non vos preocupedes, crianzas, vou apañalo." E voou na súa procura. Cando virou na curva, era o león o que estaba a andar por alí, mais a carriza non tiña medo. Pousou no lombo do león e comezou a recriminalo. "Que te fai vir pola miña casa?", dixo, "e aterrorizar ás miñas crianzas?" O león non fixo caso ningún e continuou a camiñar. Iso fixo que o pequeno falabarato o acusase aínda máis ferozmente. "Non tes nada que facer alí, escóitame ben. E como volvas", dixo, "vas ver." "Non quero ter o que facer", dixo, e levantou unha das patas, "mais pártoche o lombo coa pata nun tris." Entón voou de volta para o niño. "Xa pasou, crianzas", dixo. "Deille unha boa lección. Non vai volver máis."